A masa pen in ah Pasian in cidamna hong pia in mi hizah bang kaikhawm ahih manin Topa min i phat masa hi. A nihna ah hih munah kong din theih nadingin ah hun hong pia ahi khangnote tungah zong lungdam thu hih mun panin i ko i pulak hi. Khangnote tha i san mahmah kisam le kilawmsa mahmah hang mete. Khangnote tha i san ding a, ciangin ah khangnote mahmah in ah hih i lam, hih mun a kikoih, hih cia a ki-awngsakna pen a dang hi lo in ah, a suakta i om leh a suaktate zong lam theih nading mun a kikoih ahih manin ah khangnote mahmah tha san in, ei mahmah lawpin, ei mahmah in kipankhia leng, i innkuan sung ahi zongin ah i pawlpi sung khangnote mah in zo penpen in zong thahat penpen uh a, a sem ing in ah zong a kilawm penpente i hi hi. Mailam a a sem dingte le mite etteh ding ahi zongin ah a kalsuan dingte pen khangnote mah ahih manin, i hihna ciat panin ah i vekpi in ah panla in thasan ni cih hih mun panin ah khatvei a kizawn kik hi ni. Thu masa kong nei nuam a, tua in ah khangno naupangte hi tengah ang lam in naupangte bek lam ding cih hi thei kei in ah, i vekpi in ah khatvei ding ding in ah ciang a tu kik ding. Tua bang a thumvei hi ding maw? Ding ding in ah ciang a tu kik ding in ah, ding kik leuleu ding, tu kik ding in ah, a thumveina ciang in ah i khut lam ding in ah i khut beng ding. Tua mah bel beng nai lo ding in ah thumvei ding photphot ding, a kituak a kitona in ah ken hi teng panin ah ang hih ning maw? Ding ni cih pen ken hi teng pan gen ning in ah, ciang ding ni in ah, i vekpi mah in ah ding ni in ah, ciang a tu kik ding, a thumveina a khut bet ding pen mangngilh kei ni maw? Ding ni le i vekpi in ah, tu kik ni le, ding kik leuleu ni le, tu kik ni le, thumvei ta i mani khut beng ni le. Aw, khatvei ding thei lai hang ei, khatvei ding thei kul lai, khatvei ding lai ni ei. Tu kik ni le. Cia tu in ah khut beng ni le. Lungdam mahmah hi. Tu in Pasian in damna hong pia ahih manin ei ut thu ahih zia tua munah ang kilang mahmah hi. Ut i hih leh Pasian min phatsin i ding thei a, ut kei leng, ding kei leng zong kingah hi. Tua ahih manin tuni in ah nang Pasian in hun hoih hong pia lai ahih manin, nuntakna hong pia lai ahih manin ah, tu in ah ken ut hi leng ken sem zo hing cih ngaihsun in, Topa min phatsin ah, kalsuang in ah na hoih sep sawm ngiat ding hi hang. I nuntakna ah khat veivei ciangin ah i dam lohna hang hiam, ahi kei a leh i hat lohna hang in ah ahi zongin ah i lungkia kha zel hiam? I dam lohna hangin, i hat lohna hangin, i siam lohna hangin ah lungkia zel mi i hih leh Pasian in ah nuntakna ang guan lai ahih manin ah Topa in ah lamet le deih nei lai hi. Tua ahih manin ah ei lungkiat ding hi lo hi. Na hoih sep sawm mi na hih limlim ahih leh nuntakna na neih sung tengin ah lungkia ngei kei in. Topa in ah zing ciangin ah na lungkiatna ang khel lo ding cih kuaman gen thei lo a. Topa in leitung khempeuh a lumlet thei pa in zing ciangin ah zong lumlet thei a, Topa in na nuntakna lumlet thei lua hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah lungkia lo ding hi hang. I nuntakna pen ken ngaihsun zel in ah, i ngaihsun ngei hiam? I nuntakna pen mawk a maimai het lo hi. I nuntakna pen en ut le se ut, utna i neih takpi le kisem lel a, ut kei leng kisem lo hi. Naupangte kiangah, khenkhat naupangte tungah ka gen khin zo a. Hih American Got Talent ken en zel kai ve. Ken en den, zan simah en. Kum dang, kum nidang lai-ate khawng zong en kikkik in ah, tua pen tha ngah mahmah ka et ciangin ah, ka et simin ah tha ngah kai ve ken. Bang hang hiam cih leh, judge-te in ah tua muna a lam ding ahi zongin ah khat peuhpeuh a hua muna paite tungah bang gen hiam cih leh, a hun pen nang a hi. Stage zong na ngah hi. Hoihtakin perform in ci-in ah, good luck a cih lian uh ciang, hun a piak lian uh ciang, amah pen a zani in ah zong a ut ut banga om kha zong hi mai thei. Ahi zongin ah tua hun a piak lian ciangah hoihtaka judge te le hua muna mipite lungkim taka ama na hihna limlim pen aman a lahkhiat siama ahih leh tua in ah a nuntakna, a dam sung a nuntakna khel hi. Tua mah bangin tu-in na nuntakna ah Pasian in ah nang nuntakna hong pia lai a, nuntakna nang tungah hong pia lai a, hun zong kuamah in hong laksak lo a, nang tung mah ah Pasian in nuntakna hong piak sung khempeuh nang tungah hun hong pia ahi hi. Tua ahih manin tua hun hong piak sung pen zang in, ka min bang ahih leh Mung Suan Lian aw, nang nuntakna kong pia lai hi, na deih bangin zang in, hong ci hi. Tua ahih manin ken ka ut bangbangin ka zang thei a, ahi zongin ah tua ka ut bangbanga ka zat pen kei tungah bang hong tung kik ding cih pen kei zat tawh, kei zatna tawh kizui in ah ka nuntakna sungah nang Pasian in nang sem kik ding hi. Tua ahih manin ah nang tungah zong tu-in ah na min, nang tungah zong tu-in ah nuntakna hong guan lai a, zang in, na ut bangbangin hong ci-in nang tungah hong koih hi. Na ut leh den a, na ut leh ding cin a, na ut kei leh, ut lo hi lecin zong tu thei ding hi teh. Khut beng nuam lo hi lecin zong beng loin om thei hi teh. Ahi zongin tua ut taka na bet lelna, tua bangmah banga na kalsuanna, Pasian in hun hong piakna pen a hoihin na zat limlim ahih leh Topa in ah nang mite sangin ah a sangzaw hong koih limlim ding hi cih hih mun panin ah kong gen kik nuam hi. Aizawl ah nungin ah nungak khat le tangval khat a vekpi in ah a thu teng kong gen khin kei ding a, a vakkhia ding hi uh in ah bike tungah zong tuang khin ta. Tua ciangin ah tua bike tungah tuang khin ta in ah na mangngilh khat nei in inn ah ciah kik dingin ah pai la, pai in ah vap kik in ah a kik lian leh papi khat in temtawng tawh sat ahih manin a mai teng khempeuh pen ettak si sam loin ahi zongin ah hoih nawn vet lo hi. Tua nungaknu pen a mel hoih mahmah khat hi. Tua ahih manin tu-in ah i nuntakna ah nang tu-in ah hat na kisa hiam? Hat na kisak a, ka ut bangbangin om thei ing e ci-in ah na kalsuan a, na ut bangbang a tu-in ah na kalsuan khak leh khangnote, zing ciangin na nuntakna nang bang thuak ding cih na thei kei hi. Tu-in ah hat ing na cih hangin ah zing ciangin ah na lupna pan nang thokik zo ding maw? Na khut na zat ngeina in ah zang thei lai ding maw? Na pumpi limlim tuni-a na zat bangin zang thei lai ding ci-in ah kuaman, ken ka zang thei ding hi ci-in ah Pasian mai-ah a pulak ngam kuamah om lo ding hi hang. Kisaktheihna tawh. Tua ahih manin ah i nuntakna pen a hoih thei penin zang hi leh, zang nuam hi lecin zang thei hi teh. Ken nak sin lua ing. Kamsia ka pau nop ciangin ah pau thei ing a, tuni kamsia pau lo ding ci-in kei mahmah in sin ka sin ciangin ah kamsia tua ni-in ah khat zong pau lo. Tua zahin ah sin thei i hih leh bang hangin tu-in ah na hoih sep sawm lo ding? Pasian in tu-in ah nang tungah hun ahi zong nuntakna hong pia lai ahih manin ah bang hanga thuhoih a kalsuan ding bang hangin ah hanciam a kalsuankhia in ah innkuan a dingin ahi zongin ah eima nuntakna ding mahmah in bang hangin ah kalsuankhia lo ding i hi hiam? Tua banga kalsuankhia dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Putekpa story khat hong gen lai vet ning in ah ka Lai Siangtho sim ma in ah. Putekpa pen tek mahmah ta in, khua zong hoihtakin za thei nawn lo in ah, a innkuanpihte mahmah in kikhawm nawn kei in, khut beng lecin lah mi tawh a kitonin beng thei lo cin a, lasa lecin lah mi tawh a kitonin lasa thei lo cin a, Pasian thu hong kigen ciangin ah bangmah za bek lo cin a, cin a bil pan a ging mahmah in tua bangin ah otsan zen in ah a bil pan a gen uh hi ci hi. Tua putekpa in ah a tute en in ah nuihsan in, ken biakinn ka paina pen Topa mi ka hihna le Topa ka itna ka lahna hi ci-in tua thu gen hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa it na hihna biakinn sungah na tun ciangin ah tuni in ah lakkhia thei hi hang. Biakinn sungah i pai ciangin biakinn sungah pai-in phone khawng en in, Lai Siangtho khawng etna in ah kizang thei mah hi. Ahi zong phone khawng en in a tuamtuam hihna in i zat leh tua pen i hun pen a hoih lo lamin ah a zang hi pah hi hang. Ahi zongin ah na hoih sem thei na hih manin, na hoih sem thei ka hih manin, tu-in ah ken na hoih sem ning ci-in phone na et nop leh zong en lo mai-in kikhop sungin ah tua bangin kalsuan hi lecin, tua zong na hoih sem na hih manin ah Topa'n tua i na hoih sepna tungtawnin ah zong mihingte Topa'n thupha hong pia na hi gige hi. Tua ahih manin ah na hoih sep lunglut taka, utna tak tawh ken sem ta ning ci-a na hoih nisimin ah them a tampi ahih kei leh ni khatin khat ahi zongin ah i sep zawh ciat sep sawma a kipan ahi dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Lai Siangtho simna nei ni. Tuni-in ah i kikupkhop dingin ah i teel in ah kiniamkhiatna cih hi ding hi. Lai Siangtho Paunak a lian 22 a neu 4. Paunak a lian 22 a neu 4-na le James a lian 4 a neu 10. Lai Siangtho simna nei pah ni. Paunak a lian 22 a neu 4. Kiniamkhiat a Topa zahtakna thaman in hauhna, minthanna le khansauna ahi hi. James a lian 4 a neu 10. Topa mai-ah kiniamkhiat un, tua hileh amah in hong lianbawl ding hi. I Lai Siangtho simte Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Topa, tuni-in ah nangmah in a lamdangin ah hih kiniamkhiatna thu ka gen uh ciangin kiniamkhiatna kisapzia kote nuntakna sungah, kote laizang a om Kha Siangtho in mimal kim nuntakna sungah hong telsakin, hong musakin ci-in Jesu Khrist min suangin kong ngen uh hi. Amen. Khristian nuntakna ah a kisam penpen thum Augustine in kei tungah hong kidong hileh, ka gen ding thum om in ah, tua ka gen ding thum pen a thum in ah kibang hi ci-in, tua pen khatna ah kiniamkhiatna hi-in, nihna ah zong kiniamkhiatna mah, thumna ah zong kiniamkhiatna mah Khristian nuntakna a kisam penpen hi cih ka gen ding hi ci-in ah na pulak hi. Bang hangin kiniamkhiatna kisam hiam cih leh, a diakdiakin ei thu um mite sungah worship makai khawng i hi a ahih leh kiniamkhiatna pen kisam mahmah hi. Kiniamkhiat loin i ut bangbang pau ziau in, i ut bangbang a om ziau mi khat i hih leh, leitung mi kihi lai ahih manin ah na makaih ciangin mite in ah a thangah zah dingin ah, nop a sak zah dingin nang i worship makaihna hangin ah mite in tha ngah lo thei ding uh hi. Tua ahih manin worship makai mite a dingin ah kiniamkhiatna kisam mahmah hi. Worship makaihna siam kei phial zongin ah kiniamkhiat mahmah in, mi tawh na kizopna hoih mahmah leh, mite in ah na worship makaih ciangin ah, tua nang makaih limlim ciangin ah mite nuamsa ding hi lel hi. Tua ahih manin ah mi khawng tawh kitawngtawng a, mi khawng gengen kawmin ah worship makai i hih leh, Pasian zong ei tungah lungkim lo pah ding a, mite zong suakta lo ding hi. Tua ahih manin ah worship makaite in ah hihte i theih ding kisam mahmah hi. Makai i hih limlim a ahih leh, inn sungah hi-in, pawlpi ah hi-in, a koi mun a koi munah ahi zongin ah, makai na hih limlim ahih leh, na kiniamkhiat kei ahih leh, kiniamkhiat kulna munah na kiniamkhiat kei a leh, i pai loh nading munah zong kipai thei a, i sep loh ding zong kisem thei a, i melte khempeuh zong kilamdang thei hi. Tua ahih manin ah hih kiniamkhiatna pen worship makaite ahi zongin ah, makaite tungah kisam mahmah hi. Thugente, thu khat peuhpeuh mi tungah a gen ngei, thugen khat peuhpeuh i hih leh kiniamkhiatna tua munah zong kisam mahmah hi. Thu mi kiangah va gen in ah, thu hoih nono na gen hangin ah kiniamkhiatna nei loin, tua na gen sungin na kiniamkhiat phial zongin ah, a pua a na omna ah ut bangbang a om mi hi-in, na ut bangbang pau ziauziau a, a kalsuan mi na hih leh, thugen na siam hangin ah mi in ah, hua in thugen siam mah hi ven, ahi zongin ah, ahi zong cih tawh hong khawlsan ding uh hi. Ahi zongin na nuntakna kiniamkhia cin, Topa tawh kizomin kiniamkhiat mi na hih limlim ahih leh na siam le siam loh zong thupi masa lo hi. Nang kipiakhia limlimin hi lecin mite in suahtakna tua munah mu-in ngah lel ding uh hi. Tua ahih manin ah kiniamkhiatna lungtang a nei thei dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Kiniamkhiatna gah in ah suahtakna, na suahtakna le ka suahtakna pen kiniamkhiatna gah ahi hi. I Pasian mahmah hong kiniamkhia cin, leitungah Pasian hong kiniamkhiat dan pen ngaihsunsun in ah, ken sawtpipi ka ngaihsut. Ka gen ciangin ah, hih cia kong gen ziauziau hangin ah, ka ngaihsut ciang ken kal khat bang, kal khat cih khawng ngaihsun in, kal nih cih khawng ngaihsun in. Tua bang thute ka ngaihsutsut ciangah kei ka khitui luangluangin ihkhun tungah khitui, ka lukhap tungah khitui luang datdat a ken ka ngaihsut det ahi ve. I Pasian i hong heh, i Pasian kiniamkhiat dan na ngaihsun ngei uh hiam? I Pasian hih kiniamkhiatna hangin tuni in ah nang le kei in suahtakna a nei i hi hi. Pasian hi napi-in leitung mite bangin leitung mi ama bawl mite tawh kilevel in hong omsuk a, tua bek hi loin a kiniamkhiatna gan inn ah hong suak lai-in, tua zawh ciangin ama bawl mite lau-in tai lai. Tua zawh ciangin ama bawl mite na tawh, ama bawl mite na tawh, ama bawl mite in ah a ut bangbang un bawlsia in, a kiniamkhiat penpenna mun in ah Calvary ang sihna ahi hi. Tua kiniamkhiatna in tuni in ah, tua i Topa kiniamkhiatna in tuni in ah suahtakna om ahih leh tuni in ah nang le kei tuni in kiniamkhiat leng i innkuan sungah gualzawhna, ki-itna, maitaina, suahtakna le kikhelna i innkuan sungah, i pawlpi sungah om ding hi. Khatvei tua mun teng gen kik ning. I Pasian mahmah kiniamkhiatna in ah nang le kei suakta i hih leh tuni in nang le kei tuni in kiniamkhiat hi leng i innkuan sungah, i pawlpi sungah ki-itna, suahtakna, kikhelna, maitaina tua in hong puak ding hi. Halleluiah. Leitungah a kimet lo penpen khat om a, tua in bang hiam cih leh kiphatsakna. Sum hau, gentehna in ah kei sum hau mahmah dingin ah ka sum hauhna tawh om leng pen sum haupa hi lel. Kiphatsak mahmah leng tua ka kiphatsakna in a metna khat zong om lo a, kei a dingin ah zong hamphatna om lo lai. Tua ahih manin na pilin, na siamin, na hat phial zongin ah na pil danin om lel inla, na siam danin om lel inla, na hauh danin om lel in, na hat danin om lel in. Na kiphatsak leh tua in ah metna khat zong nei lo a, supna le mite in leltak hong cihna hi lel ding hi. Tua ahih manin ah kiphatsakna pen ei thu um mite a dingin ah zong a deihhuai lo ahih manin, tua bangin ah Mi sangin ah ken thei zaw ing e cihna ahi zongin a om ciangin ah, e, hih pen hoih kei ei ci-in mi tawh a kilevel in ah om sawm zel ding hi hang cih hih mun panin ah kong pulak hi. Kiniamkhiatna i cih pen na hoih sepna na hi gige hi. A kiniamkhiat lo, a gilo mahmahte khawngin na hoih, mi tungah na hoih sem zo den lo uh hi. Tua ahih manin mite in na hoih a kisep ciangin ah kiniamkhiatna hi gige hi cih i theih ding hoih ka sa mahmah hi. Ken zong kiniamkhiatna bang hiam ci-in ah, kiniamkhiatna pen mi mai-ah, mi maitai-a i kitotpihte zong hopih a, hoihtaka hopihna, maitaina hiam cih dan khawngin ah kei le kei ka gen mah banga ngaihsunsun thei zel in ah, tua bang ka ngaihsutsut ciangin ah, thu ngenin ka om ciangin ah, kiniamkhiatna i cih pen na hoih sepna hi cih pen i theihna nei e. Hong kigen lah hi lo in ah, keima sung pan hong suak. Tua hi ciangah, aw, tua pen nang uh tung panin nang uh upna hi lo mai thei ahi zongin ah, ken pen ka sanna hi. Tua hi, na hoih i sepna pen kiniamkhiatna hi gige hi cih tua teng panin ah kei a thakin ah ka theihna thu ka hong gen ka hi hi. Hih kiniamkhiatna cih pen biakpiakna lam tawh kisai in ah gentehna khat hong gen ning in ah, biakpia mi khat na hi a, ahih leh worship makai khawng ahi zongin ah, makai khat peuhpeuh hi-in, mun khat peuhpeuh ah hihna, nupi ahi zongin ah, khangno ahi zongin, khat peuhpeuh ah hihna na nei ahih leh, mite hoih lohna i gen pah sangin, mi na muh ciangin a hoih lo pipi mah hong kikhawm na muh a ahih leh, va pai inla, nong kikhop. Thungetna ah na muh ahih leh, thungetna nong pai. Nuamsa mahmah ing, suakta mahmah ing. Tuni nuamsa ngiat ing, lungdam mahmah hi ci-in khut len lecin, tua na genna hangin kalsim in ah biakinn hong zuan kei kha mah inteh. Khasim in ah zong biakinn hong zuan den lo mai thei hi. Ahi zongin tua na kammal in na hong sem ding a, tua na kammal in a nasepna ah tua na kammal nungta ding a, a lup hun ah zong tua na kammal a lungsim ah nungta ding a, tua in ah a nuntakna khel thei a, khitui zong luangsak thei a, tua kammal mah in biakinn ah tua mi teng tun kik ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah kammal hoih, kiniamkhiatna kammal ei thu um mite in i pau ding pen sit ding hi het lo hi. Sum zong hong kingen lo hi. Tua ahih manin ah heh kammal i pau se sangin ah itna kammal khahkhia leng, tua itna kammalte in ah amaute tawh i om khop det loh hangin, tua in ah amaute lungsim ah na hong sem den ding hi. Gentehna tun khat gen pak ning in ah, Lawm Mung Sen tawh ahi lopi in ah, a genpih, gen gawp leng pen, amah tawh ka kimuh loh uh hangin a lungsim sungah tua thu in, tua kammal in na sem den ding a, tua kammal in tuni-in za ahih manin damdamin hong kizel ding a, hih cia ka pai zong pen hong mu nuam lo phial dingin, ahi zongah muh loh liangsang cin themkhat hong hek phei dingin hong nuihsan ding. Tua zah in ah i kammal hoih lote in ah mihing sungah na semin, mihing guh le tang i sisan teng khempeuh tua kammal in ah hong zel hi. Tua ahih manin ah kammal hoih pau ding hi hang. Topa in a telsiam dingin mimal kim thupha hong pia ta hen. A hau mahmah unau mi nih om in ah, gentehna tam gen pian ning in ah, nih om in ah, tua mi hau mahmah nihte in ah, naupangten zong na theihsiam ding vua kong ka gen ahi aw. Naupangten zong theihsiam mahmah ding kong gen dan pen. Tua hi ciangah ngai leu cin. Mi nih hau mahmah in sanggam u le nau a nih un a hau mahmah tuak uh hi. Tua hi ciangah tua a hau mi khat pen a sanggamte a A nih tuak in ah hauh mahmah hang a sanggamte tuaktuak uh pen kician phamel lo uh hi. Khat zaw pa in pen a sanggamte hong pai ciangin nang uh nong hawh ciangin ah nuam ka sa a, nong hawh ni in ah kei pen ka dau zong pai ngiat hi, tua nong hawh uh ciangin ka dau zong pai hi ci-in ah a sanggamte kiangah gen zel hi. A sanggamte kician loin, hoih zong hoih loin, hau zong hau loin, mite in pampaih phial mah taleh a sanggampa in pampaih het loin tua banga kam thu hoih a gen ciangin ah a sanggampa in ah hun a neih sim un ah va pha den uh hi. Khat leuleu pen a sia hi tuan loin ah nang uh mi kician lo, na zong sem lo, zu dawn den, na ut bangbang va gamta, hih banga na hi uh leh hong hawh nawn kei un ci. A man mahmah hi tua kammal pen. Ahi zongin tua kammal a man ahih hangin tua banga a sanggamte tungah kammal hoih lo hong pau ciangin a sanggamte in a it uh hangin a sanggampa in ah kuamah hawh nuam nawn loin, it hi mah taleh a inn uh pha zo nawn lo uh hi, pha ngam nawn lo uh hi. Ahi hangin ah tua kam hoih pau den pen a sanggamte a inn va hawh denin tua bang a om ciangin ah aman a sanggamte zo mahmah ahih manin khatvei tu-in ah i unau in ah hih bang semkhawm ding hi hang ci-in ah, tua a sanggampa in na gel bangbang semkhawm uh ahih manin a innkuan un ah nuamsa takin a innkuan un ah kikhelna in ah zang uh hi. Tua ahih manin ah i innkuante kikhel nadingin ah thu hoih hi phial mah taleh kam hoih lo i pau sangin kam hoih mah pau hi leng tua kam hoih in a lupna tung vuah, a kalsuanna vuah, a nasepna vuah, dena i gensa mah bangin na sem ding hi. Ei zong mi in kam hoih lo hong pau ciangin ah, i zak ciangin ah, tua pen mihing i hih manin ah la ziau a kipai thei ziau, computer dan a ki delete a, a file delete ziauziau cih dan hi thei lo ahi ve mihing pen. Tua ahih manin tua a om pen om suak ahih manin ei man ah hih pen Jesu min tawh ka nial cih deihtakah i nial kei a, ahi kei a leh hong lian, hong lianin tua bangah hong ci, tua bangin hong ci, tua bangin hong ci, tua bangin hong ci, lian tektekin om den hi i lungsim sungah. Tua ahih manin thu hoih na kiangah na ompihte, na kithuahpihte, na luppih, inn sungah na ompihte kiangah thu hoih gen den in, tua in ah ni khat ni ciangin ah hong khel lel ding hi. Amen. Dena i gen, gualzawhna, ki-itna, maitaina, suahtakna, kikhelna. Tua i pawlpi sungah, themkhat hong behlap lai ning in ah, i pawlpi sungah, i innkuan sungah, i ngah nadingin, i neih nadingin ah, kiniamkhiatna kisam cih i gen khit zawh ciangin, themkhat ka behlap nop in ah, kiniamkhiatna cih pen mi kiangah va pai dingin ah, dena lawmsen tawh ko kitawng, dena gen mate naupangte, ka va maitai ziauna a, tuni kikhawm nuam ei, tuni kong kimuh theih cia i va maitai ziauna pen kiniamkhiatna ahih hangin tua pen kiniamkhiatna cing lo hi. Tua pen i nuihna khempeuh pen kineihkhepna hi a, va pai a, va let ziauna, va pai a, a liang khawng pan a, lawm nang hoih mahmah ci tuni cia i va bet ziauna pen i kiniamkhiatna mah hi a, ahi zongin ah tua in pen kiniamkhiatna cing zo lo hi. Tua bangin ah hih kiniamkhiatna cing i pawlpi sungah a om a, dena i gen, gualzawhna, ki-itna, maitaina, suahtakna le kikhelna hong tun nadingin tuni in ah i sep dingin ah i phone-te na dang khoihna in ah i zat sangin tuni in ken bang kammal paukhia, mi tungah ken bang kammal paukha ka hiam cih tu in ah ngaihsun lecin nang kan ah tel kuamah om lo hi. I khut mahmah tawh va pai-in, i khut mahmah tawh lenin tua hun lai-in ah tua bangah kong ci hong maisak in ci lianin, ahih kei leh phone mahmah panin ah tua bangah kong hih khak hong maisak in ci-in kiniamkhia cin tua bangin ah mi tungah hong theisiam in hong maisak in ci lian hi lecin, tua na genna hangin, na genna nu, a genpa ahi zong, a gennu ahi zong, a genna nu, a genna pa ahi phial zongin ah tua pen suakta mahmah ding a, tua in ah lungnopna guan ding a, tua munah lungdamna om ding a, ei leitung mi bek lungdam lo ding hang a, Topa zong a lungdam ding hi. Topa a lungdam ahih naknak ahih leh hih ki-itnate khawng hong luang mawh kei lua. Amen. Tua hong luan theih nadingin tuni in ah nang na kiniamkhiat kul a, maitai takin ah lawm cia na let ziau a, na nui a, nuam ei tuni na cih ziau sangin, tuni in ah nang kam bang pau kha mi tungah nang na tel hi. Tua ahih manin worship makai na hih leh, worship makai hi-in gen theih loh mi khat na hih leh, tua ci hi leh hoih zaw ci-in hong cih leh, worship makaihna, music i tumna a nop theih lohna, tu-in ah kei hang hi, sorry ta kei, thu ka man loh hang hi ci-in ah khatpeuh hi tua bangin gen hi lecin, mi in zong hong lungdampih ding a, aw hi mah ei ci-in tua munah kitelsiamna hong om ding a. Worship makaihna sungah kei hih banga om denna hang pen kei hang hi, lawmte hong maisak un ci lecin, na lawmte in zong tua hangin ah suakta takin nuamsa ding uh a, tua hangin ah na lawmte hong kihong ding a, nang zong na kihong ding hi. Pawlpi upa na hih leh, tua bang nupi makaite hi zongin ah kei hang hi, tua bang hi ci-in ah nang na tel pen hi. Hong thei, hong maisak in ci lecin, mite in kuaman hong maisak kei ning ci, hong ci lo ding hi. Tua bangin ah kiniamkhia cin i hih limlim ahih leh, nang pen nak kihon lo ding. Hong hen khempeuh pen nang sungah om nawn lo ding hi. Na lawmte a hen khempeuh zong tua in phelkhia ding a, a kikhih cip, a kiphelkhia nang zong na bang ding a, na lawmte zong bang ding a, Pasian zong note tungah lungdam ding ahih manin, worship na makaihna zong Topa lungdamin mite in suahtakna ngah ding a, na makaihna zong mite in nuamsa in hong zui litlit ding uh hi. Halleluiah. Tua i neih theih nadingin ah a kisam masa penpen in pilna zong hi kei, kamsiamna zong hi kei, nang hoihna zong hi kei, na kizemsiamna zong hi kei, Topa thei a kiniamkhiatna hi a kisam masa penpen. Halleluiah. Halleluiah. Dena i Lai Siangtho simna kong gen kik kei ding a, ahi zong i Lai Siangtho simna sungah kician mahmah ahih manin tuate hong gen kik lo hi zaw ing. Bang hangin ei in thupha i ngah lohna, tuni in ah thupha i ngah lohna, i ngah theih dingna tampi thupha i ngah theih lohna in ah i kiniamkhiat zawh loh man ahi hi. James a lian 1, a neu 20na, Lai Siangtho mahmah hong sim ning in ah, James a lian 1, a neu 20na, mihingte hehna in Pasian sep ding thuhoihte khaktan hi ci hi. Tuni in ah mihingte hehna in Pasian in na sep ding thuhoih teng khempeuh khaktan ahih leh, hih munah behlap nop ka nei a, nang hehna bek hi kei, mi nang tungah hong hehna in ah Pasian i thuphate khaktan hi. Tua ahih manin ah na hehheh hiam? Na hehna in nang phattuamna bang pia hiam? Thu um mite i kingaihsut ding. Na hehheh, na nuaknuakna in nang bang phattuamna hong pia hiam? Na kiletsak a, mite bangmah thei kei ci-a, mite na nawlkhin a, kei om kei leng na cih phialna tua in nang bang hong pia hiam? Tuni in ah kiniamkhiat hi lehang, mite i tungah hong heh kei in hi leh, ei zong hehheh kei leng, i thupha tampi pen Pasian i hong thupha hong piak nop tampi, i mihingte hehna in a khaktan pen Topa in tuate ei hong pia ut lua ahih manin ah, tu in ah hehhehna le mi ei tungah heh kei leh thupha na deih kei zongin a ngah ding hi lel na hi ve. A lampi a tawn mite in ah a deih kei zong a phut loh phamawh. Tuni in ah tui omna lampi, tui omna thei-in tui omna lamah zuan hi lecin, tui na deih kei zong tui pen na tuak ngeingei ding hi. Tua ahih manin ah hih mu hih lam thuhoih lampi tawnin a hoih lam vive ngaihsunin, hih ka sem ding hi ci-in kalsuan mi na hih leh, thuhoih mah na ngah ding a, thupha na deih kei zongin na ngah veve ding hi. Bang hang hiam cih leh tua lampi tawn na hih manin. Tua ahih manin na lampi tawh koi, kei koi lampi tawn ka hiam cih pen ei le ei mah kitel pen hi hang, khatvei kisit ding hi hang. A kiphasak se ka hiam cih kingaihsun inla, a kiphasak se na hih leh kiphatsakna in manphatna bangmah om lo ahih manin kiphatsakna koihkhia inla, nang bekin kalsuan in. Topa hong lungdam ding a, Topa in nang lamto ding hi. Amen. Tu-in ah mi nang tungah a heh kha uh hiam? Mi a heh, mi na tungah a heh mahmah, a khasia mahmah a om khak leh tu-in ah na theih om ding hi. Tuate hopih inla, tuni-in ah tuate i hih naknak ah leh thupha pen hong luang lel ding hi. Hopih inla, hong maisak in, ahi zongin ah hong theisiam in, tua bang kong cih khakna cih hi lecin Topa lungkim ding hi. Damna na deih mahmah mai thei a, mi na khasiasak kha hiam? Topa hong piaknop damna pen tua in zong khaktan thei hi. Mihingte hehna in ah thupha tampi khak ahih leh tua zong na hi kha thei hi. Tua ahih manin ah ei khatvei kingaihsun ding hang a, kiniamkhiat mi mah ka hiam? Ahih kei leh thupha ngahtak mah ka hiam? Ka heh ziauziauna, ka kalsuanna, ka ngaihsutna, ka tup ka sawmnate khempeuh tu-in ah thupha ngahtak ka hiam ci-in ngaihsun in khatvei. Tua a thupha ngahtak hi keng na cih lian leh tua na thupha ngahtak na hih lohna teng tuzanin hong suahkhia inla, hopih kulte hopih in, thunget a kul le zong ngen in, suahkhiat a kulte suahkhia in hong kalsuan hi lecin thupha ngahnu, thupha ngahpa na suak ding hi. Halleluiah. ZLCC a dingin ah mi a huh zo pen, mi a huh zo pen pa zong na suak thei hi. A huh zo pen nu zong na suak thei hi. Tuni-in ah na khut ah na tampi hauhna ahi zongin ah mi bangin ah kisak theihpih ding tampi tawi kei mah ni teh. Ahi zongin ah Moses in San Tuipi a kantanpihna pen power le na tampi kisam lo hi. Pasian in na khut ah bang om hiam ci. A khut ah ciangkang om a, tua ciangkang pen, ciangkhut pen hih mun ah a zang dingin ah, kampau a man mah hi-in ah sia ginpi khawng in zang leh bek kizang thei ding. Naupangte khawng pia leng a zat nading mahmah om lo hi ve. Ahi zong tuni-in ah tua a i khut, na khut ah om bang hiam ci, khut, Moses i khut ah a om a zang thei pa in tuni-in ah nang khut sungah, na lungsim sungah, na ngaihsutna, na hoih tampi om ahih manin tua na hoih khat zong Topa in thupha tampi na ngah nadingin Topa in thupha hong piaksak thei hi. Halleluiah. Na kiniamkhiat a Topa na tungah lungdam ding thupi photphot hi. Kei zong themkhat keima thu gen ning in ah hauh ut lua kei. Hauh ut lo kuamah om lo ding. Nungkum khawng pan ah hauh ut cih tak ah ut in ah Topa hong hausak in, Zomi sungah billionaire masa pen ding kei, ci-a kei thu ngen den kei ve. Nungkum pek pan ah, tukum hi lo, nungkum pek pan ah nget cih tak ah ngen hi mai. Ka lungsim sungah bang hong suak hiam cih leh, den a kong gensa teng pen ken zan sim a ka bangci a ka ngaihsut thu le Pasian tawh ka kihona, ka nget thu, keima theih thu teng kong gen toto ahih manin, tua bang a ka hih ciang a Pasian in bang hiam cih leh, nang na kiniamkhiat hiam? Tuate ngah zo dingin ah nang na om hiam cih pen, den a kong gen mah bangin hopihna hi lo in ahi zong kei telna nei kei ve. Tua bang ka tel ciangin ah hauh loh launa teng khempeuh veng ziau hi. Amen. Tua ahih manin ah hih tu-in ah Pasian in muantak sa nai lo a, ka dinna kip in hih pa pen tua zah ngahtak hi leh Pasian in leitungah a neih tam lua. Na lungkia ngei hiam? Lungkia kei in. A neitak na hi hiam cih kingaihsun in. A neitak na hih limlim ah ahih leh Pasian in sit hong, nang adingin hong sit lo ding hi. Thu um lo mite adingin a sit lo pa in bang hangin nang adingin sit ding ahi hiam? Amen. Tua ahih manin nang adingin sit het lo ding ahih manin, tuni-in kei zawng ing, kei bangmah nei keng ci-in tautau kei inla, a hautak mah ka hi hiam? Ka hauhtak lohna teng bang teng hiam cih ngaihsun inla tuate koihkhia in. Hautak in ah thupha piaktakin om in. Tua hi leh Topa'n thupha hong pia in ah hong lamto lel ding a, mite in ah hua pa hong cihcih uh pen ni khat ni ciangin ah tua mite a huh ziahziah zo dingin Topa'n nang le kei hong bawl thei hi. Halleluiah. A tawp lam nehsak ta ni in ah, tuni-in i nuntakna ah kiniamkhiatna, i nei hiam? Ahih kei leh eima nuntak tak bangin i nungta hiam? Na hoih sepsawmna lungsim i nei hiam? I neih nai kei leh na hoih sepsawmna lungsim lungtang neih sawm ding hi hang. Kiniamkhiat thei lo mi na hih leh kiniamkhiat theihna Topa hong pia in ci-in ngen mai ding hi hang. Thupi, ei thu um mite a dingin thupi lua hi. I Pasian mahmah leitung mite tawh kilevel a hong omsuk a, a bawl mite thah dinga kiniamkhiat, i Pasian mahmah hong kiniamkhiat ahih leh nang bang hangin na levelpihte tungah kiniamkhiat thei lo ding? Pasian bawl leitung mite kihi a, Pasian bawl leitung mi, i lawmte, i nu i pa, i sanggamte, nungak tangvalte tungah bang hangin ei kiniamkhiat thei lo ding i hi hiam? Tua ahih manin tua kiniamkhiatna nei-in, tua kiniamkhiat nopna lungsim le na hoih sep nopna lungsim i nei a, ahih limlim ahih leh Topa nong koih maimai lo ding hi. Topa thupha a sang mi ahi kim dingin le kiniamkhiatna lungsim a nei dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. I hun tua zah i sak ni in ah i siapa in ah tawpna thungetna la i sa nawn kei ding a, siapa thungetna tawh i hunte a man i sak ni.